Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады бахыгътой ацы азы фыццаг кварталы куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сӕрдариуӕг дзы кодта Михаил Скоков. Ӕмбырды архайджытӕ байхъуыстой фыдракӕндты бӕрцимӕ, стӕй агурӕн-сгарӕн куыстимӕ баст информациимӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фӕкъаддӕр уӕззау фыдракӕндты нымӕц, се хсӕн лӕгмӕрдтӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн уӕззау зиан хӕссыны цаутӕ дӕр. Кӕй раргом кодтой, уыдоны нымӕц та уӕдӕ фӕфылдӕр, фӕахадгӕдӕр наркотикты ныхмӕ тох, кӕд ӕмӕ ма дзы бирӕ бакусинӕгтӕ ис, уӕддӕр. Барадхъахъхъӕнджытӕ ма фӕбузныг сты, экономикон фыдракӕндтимӕ куыд архайынц, уымӕй. Фӕхуыздӕр гӕртӕмттӕ исынимӕ баст паддзахадон хицаудзинад ӕмӕ коммерцион куыстуӕтты ныхмӕ фыдракӕндтимӕ тох. Афтӕ фыдгӕнджыты къордты рохтыл ӕрхӕцыны куыст дӕр. Ӕхсӕнадон бынӕтты цы фыдбылызтӕ рцӕуы, уыдонӕн та раргом кӕнынц сӕ 92%. Ӕмбырды дзырдтой фӕндӕгты уавӕрыл дӕр. Хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй тӕккӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Ӕрыдоны ӕмӕ Дыгуры районты барадхъахъхъӕнджытӕ. Цӕмӕй сӕ иннӕтӕ дӕр аййафой, уый тыххӕй сын радтой бӕлвырд хӕстӕ.